Gyda mis Mehefin a mis Praid yn dod i ben, mae'n gyfnod i ystyried pwysigrwydd a neges y dathliad. Mae dechreuadau Praid yn mynd nôl i 1969 yn Efrog Newydd. Nid oedd gan bobl LGBT+, fywydau hawdd yn America ar y pryd. Roedd nifer fawr o gyfreithiau'n golygu ei bod yn anghyfreithlon iddyn nhw fyw'r math o fywyd oedden nhw moyn. Cafodd pobl hoyw eu taflu allan o'i fflatiau oherwydd ei rywioldeb. Roedd cyfreithiau ar sail gwisg yn golygu nad oedd pobl drawsrywiol yn gallu gwisgo fel oedden nhw eisiau. Roedd cyfunrhywiaeth yn cael ei chydnabod fel cyflwr meddyliol hyd at 1973. Roedd angen i unrhyw un oedd yn LGBT+ yn y bôn fyw bywyd ffug mwyn amddiffyn ei hun rhag rhagfan a chamdriniaeth. Doedd teimlo balchder ddim yn opsiwn. Roedd y Stonewall Inn yn dafarn yn Manhattan, Efrog Newydd, ble roedd pobl LGBT+ yn cwrdd ac yn teimlo'n gyfforddus. Ar yr 8fed ar 20 o Fehefin 1969, ceisiodd yr heddlu arestio'r bobl oedd yn bresennol yn y dafarn, ond fe benderfynodd y bobl beidio a chyd-ymffurfio. Fe wnaeth 2 fenyw drawsrywiol, sef Martha P. Johnson a Sylvia Rivera, arwain gwrthwynebiad tuag at dactegau'r heddlu o arestio pobl hoyw a thrawsrywiol. Dyma oedd protestiadau Stonewall, sef un o'r adegau cyntaf ble protestiodd pobl LGBT+ am eu hawliau i fyw fel o'n nhw moyn. Llwyddodd y protestwyr i wrth sefyll tactegau'r heddlu, a doedd ganddyn nhw ddim dewis ond i sefyll lawr. Dyma oedd un o'r trobwyntiau mwyaf yn hanes hawliau cyfartal i bobl LGBT+. Dangosodd llwyddiant y brotest fod gweithredu ar y cyd yn gallu arwain at wella bywydau pobl LGBT+. Mae rai pobl yn dweud mae protestiadau Stonewall oedd y dathliad Praid cyntaf. Ond trefnwyd y dathliad cyntaf y flwyddyn olynol yn 1970, gyda gorymdaeth i ddathlu a chofio llwyddiant y brotest. Ers 1970, mae gan bobl hoyw, trawsrywiol ac unrhyw un arall sydd eisiau ymuno â nhw yr hawl i fynychu dathliad Praid, mwyn dathlu eu rhyddid i fyw fel maen nhw eisiau ac i deimlo balchder. Caredigrwydd yw sylfaen y dathliadau, cyfle i bawb werthfawrogi eu perthynas gyda'r bobl maen nhw'n ei caru. Ond, mae'r dathliadau hefyd yn gyfle i sylweddoli a gwerthfawrogi'r hawliau sydd gennym ni yn y wlad hon. Mae yna nifer fawr o wledydd eraill yn y byd ble nad oes gan unigolion LGBT+ yr un hawliau sydd gyda ni yng Nghymru. Mae bod yn hoyw neu'n drawsrywiol yn dal i fod yn erbyn y gyfraith mewn llawer o wledydd a gall arwain at gyfnod yn y carchar neu, mewn achosion eithafol, y gosb eithaf. Yn ddiweddar, mae sawl cyfraith wedi newid mwyn sicrhau bod gan unigolion LGBT+ hawliau cyfartal yng Nghymru ac yng ngweddill Prydain. Yn y flwyddyn 2000, derbyniodd dynion hoyw hawl i ymuno â'r fyddin. Yn 2002, cafodd pobl mewn perthynas unrhyw yr hawl i fabwysiadu. Ers 2002, mae'n anghyfreithlon i wahaniaethu yn erbyn pobl hoyw, lesbiaid a phobl ddeurywiol yn y gweithle. Yn 2004, derbyniodd pobl LGBT+ yr hawl i gael partneriaeth sifil. Yn 2009, Gareth Thomas, ser a chapten rygbi Cymru, oedd yr athletwr proffesiynol cyntaf i ddod allan tra'n dal i chwarae. Ac yn 2014, fe newidiodd y gyfraith i alluogi priodasau unrhyw yng Nghymru a Lloegr. Roedd hyd yn oed yn erbyn y gyfraith i ysgolion yng Nghymru a Lloegr addysgu plant am berthnasoedd unrhyw nes i'r gyfraith cael ei newid yn 2003. Mae'r ffaith ein bod yn creu'r fideo yma yn y lle cyntaf yn dangos sut mae pethau wedi newid ers y brotest Stonewall yn 1969. Pam ydy Praid yn bwysig i ni ym Mro Edern? Fel un teulu mawr, rydym ni'n gwerthfawrogi ac yn dathlu pob un o'n disgyblion a'n staff, beth bynnag yw eu cyfeiriadaeth rhywiol, rhyw, hunaniaeth o ran rhywedd, ei hil neu grefydd. Rydym yn dathlu'r ffaith fod hawliau cyfartal ar gyfer pobl LGBT+ o fewn ein gwlad fach ni ac yn dymuno i fod gan bob un o aelodau teulu Bro Edern, heddiw a phob dydd, y rhyddid a'r hyder i deimlo balchder am bwy ydyn nhw.